Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртие «Дорогу молоку» нимо Россия автопробег вуиз. Командаын йӧл поттон удысъя экспертъёс но 26 улосъёсысь ӧнерчиос. Куштӥськем кагазэз но пластиклэсь ӟенеликъёсты люканъя кык экопунктъёс усьтозы Ижкарын. Соос уй-нунал ӵоже ужалозы. Мотоблокъёсын ӵошатскон, вордӥськем нуныосты пусъён, кузпалъёсты данъян. Каракулино ёросысь Бояркаын гуртсылэсь нуналзэ пусйизы. Табере радызъя. Удмуртие «Дорогу молоку» нимо тямысэтӥ Россия автопробеге пыриськисьёс вуизы. Командаын йӧл поттон удысъя экспертъёс но 26 улосъёсысь ӧнерчиос. Акция арнянуналэ Киров улос вылысен кутскиз. Та нуналъёсы солэн ёзчиосыз шаерысь азьмынӥсь гурт эштосъёсын ужаменызы тодматско. Россиысь 26 улосвылъёсысь йӧл поттон удысын 160 ужасьёс туннэ Удмуртиез котыръязы. «Дорога молоку» огъя Россия автопробеглэн сюресэз нырысь ик Завьялысь теплица огъетэ вуттӥз. Кызьы шуэ автопробегез радъясь Михаил Мищенко, йӧллы пудо вордӥсьёс асьсэ удысэн гинэ уг тунсыкъясько, соослэн ваньзэ тодэмзы потэ. Собере вуизы Дэри ёросысь Якшур гуртэ. Татысь «Путь Ильича» возёс 90-тӥ аръёсысен ӟеч пудо выжы уськытон ӧръя ужа. Ужан амалъёсынызы тодматскыны трос вуыло. Туннэ куноосэз но мыло-кыдо пумитазы. Автопробег малы кулэ шуиськом, калык огзэсты огзы мед валалоз, каждый регионлэн аслаз, дыр, проблемаез вань, инкуазь проблема вань, калык тырмымтэ проблема вань, сиён тырмымтэ проблема, дыр, вань. Соин ик огзэсты огзы мед тодозы шуыса. Кызьы пусйиз Любовь Моторина, берло дыре гурт удысын одӥгез бадӟым шугъяськон — ужасьёслэн тырмымтэзы, но югдурез тупатыны луэ. Улон сьӧры солэн куронъёсызъя вамыштоно, шуэ «Путь Ильича» возёслэн тӧроез Пётр Чувашев. Выль амалъёс кутскод ке, ужасьёс но ӧжытгес кулэ луэ ини. Ну, если вуж корпусъёсмес, тани шуом, ми 10 адямилэсь тросгес ужасьёс окто калто животэз, пудо-животэз. А та выль корпусъёсын уже вить кузя всего, вить-куать адями. Солэсь трос ӧвӧл. И тани кык пол ӧжытгес адями но кулэ луэ ини. Куноослы Пётр Чувашев скал кыскон выль цехсэс возьматӥз. Отын смена ӵоже кык дояркаос ужало. Азьпалан эшшо таӵе ик цех пуктыны малпало. Нош выль арлы кысконо скалзы 1000 йырозь йылоз. Автопробег юнме элькунмы пыр уг ортчы. Шаермы йӧл поттонъя Россиын азьмынӥсьёс пӧлын. Вераськон мынӥз кун ласянь сётӥськись юрттэт сярысь но. Та дыре гурт удысъя элькун министр Ольга Абрамова 2020-тӥ арлы кун юрттэт пумысен Россия кивалтэтэ ӵектонъёссэ дася. Все виды господдержки, они делятся на две части на сегодняшний день с 20-го года. Это компенсирующее и стимулирующее направление государственной поддержки. Там в том числе сохраняется субсидия на 1 литр молока. И вот, как я сегодня говорила, мы считаем неверным дифференцировать наших сельхозтоваропроизводителей по признаку продуктивности. Мы считаем, что всё-таки мы должны ориентироваться на те показатели, которые мы можем учитывать. Ӵектонэз автопробеглэн ёзчиосыз умоен лыдъязы. Удмуртия бере соос Башкирие вырӟозы. Куать нунал ӵоже 1700 иськемез ортчозы. Светлана Добрякова, Светлана Буланова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Куазь сэрен адӟем ыштонъёслэсь нырысетӥ лыдпусъёссэ шараяз гурт возёсъя элькун министерство. Та дырлы 24,5 сюрс гектар бусыос арам луэмын, ыштонъёс пусъемын 55 гурт предприятиосын. Зоремысь дугдэмен унояз ёросъёсын ужъёс азинтӥськизы ини, ог 15 процентэз юос кутсамын, ивортэ министерство. Нош Кез ёросысь гуртоос ужаны уг быгато, техникалэн бусые пыремез уг лу. Шутэтскон нуналъёсы кисьтэм зор ёрослы мукет ыштонъёс но вайиз. Ву Кез каргуртысь урамъёсы, адямиослэн бакчаосазы вӧлскиз, чыпетъёсты но выжъёсты тӥяз. Туннэ сюрес югдурлэсь берлоёссэ утялтон мынэ на. Басьтэмын ни сюрес Кез — Кузьма — Уди, отын сюрес кыремын вал. Али мыно подготовительный ужъёс, сюрес Бурино — Чепца — Полом — Кез. Ӝоген отчы малпаськиськомы, что вуоз техника лэсьтыны. Кытын канава асланэн гаражъёс пуктэмын вал, со гаражъёсты туннэ нуналлы сэртто. Кытын выжъёсы калыклэн лэсьтэмын вал канава вамен, соосты та тоже поссоветъёсы, чтоб выжъёсыз мед утялтозы и вулы препятствие медам лэсьты, сыӵе озьы лэсьтыны косо. Удмуртиысь 18 валкосты быдтыны 25 миллион манетлэсь трос уксё висъямын. Со сярысь вераз инкуазь узырлыкъёсъя но инкуазез утёнъя элькун министр Денис Удалов. Министерствоен ялэм вожвылъяськонэ 22 муниципал кылдытэтъёслэсь 44 куриськон вуиз. Озьы свалкаосты быдтыны 11 муниципал кылдытэтъёслы коньдон висъямын. Та дыре министерство ёросъёсын тупанкылъёс тупатэ, собере соос улосвыл операторен огкылъёс гожтоно луозы. Чакламтэ свалкаосты быдтон понна ужкагазъёсты али вить ёросъёсын дасяло: Ува, Вавож, Юкаменск, Кияса но Эгра. Отын жуг-жаг куян интыосты быдтыны вуоно арысен чакламын. Таяз арын кулэ ужкагазъёс дасяны коньдон Яр, Грах, Сюмси, Шаркан, Кез, Каракулино ёросъёслы но Можга карлы висъялозы. Ужез туэ но вуоно арын быдэстыны кулэ луоз. Куштӥськем кагазэз но пластиклэсь ӟенеликъёсты люканъя кык экопунктъёс усьтозы Ижкарын. Соос уй-нунал ӵоже ужалозы. Таӵе пресс-компакторъёсты Финляндиысь вайизы. Соос котькуд бадӟым вузкарон центръёс дорын сыло. Нош Ижкарын ньыль пресс-компакторъёсты кык гипермаркетъёс доры интыялозы. Установка пушказ куштэм арбериосты ачиз паньгатэ. Озьы со 1500 пала огшоры контейнеръёсты воштыны быгатэ. Паньгатэм арбериосты переработкалы вузалозы. Поттэм коньдонэз ӧнерчиосты дышетыны кутом, шуэ улосвыл операторлэн пресс-секретарез Ольга Чураева. Азьланяз Удмуртиын инкуазез утёнъя дышетонэз кутскыны малпало на. Бурдоос вылэ пӧйшуран вакыт усьтӥськиз Удмуртиын. Пӧйшурасьёсты инкуазез утёнъя министерствоысь но Росгвардиысь ӧнерчиос валче эскеро. Соос азьын ужпум — катрадлыкез тӥяса пӧйшур учыръёсты шараян. Соослы юрттэ коптер. Нырысетӥ нуналъёсаз ик кат тӥян 10 пала учыр пусъемын. Со пыӵалэз гурт кузя чехолтэк нуллон, писпу вай вылэ ошыса кельтон, нокытын пусйымтэ пыӵалэз уже кутон. Катрадлыкез тӥям понна 500-ысен 500 сюрс манетозь тыриськонъёс юнматэмын. Нялтас верало на, пӧйшураны мылкыд карисьёс арысь аре йыло. Та вакытлы гинэ соослы 33 сюрс билет висъямын ни. Дышетӥсьёслэн бадӟым конференцизы усьтӥськиз туннэ Ижкарын. Ужрадэ 4,5 сюрс пала дышетӥсьёс пырисько. Туэ кенешон выль сямен мынэ, онлайн амалъя. Со понна Удмуртиын 150 площадка дасямын. Видеогерӟетын вань ёросъёсысь дышетӥсьёс. Дэмен эскеро образование йӧскалык ӵектослэсь ужпумъёссэ: дистанционной, инклюзивной шуиськись амалъёс, туала технологиос, дышетонъя выль программаос. Конференция кык нунал кыстӥськоз. Выль форматъя уж элькунамы пайдаё ортчиз ке, сое мукет улосвылъёсы но пыӵатозы. Можга ёросысь Пазял гуртын воркаут площадка усьтӥзы. Сыӵе луонлык «Тужгес усто муниципал кылдытэт» элькун конкурсын вормисьёс пӧлы шедемзы бере кылдӥз. Проектэз быдэстонлы 100 сюрс манет висъяськоз. Нырысетӥосыз пӧлын турникъёсты «Гонка смелых» нимо вожвылъяськонэ пыриськисьёс эскеризы. Азьланяз но площадка буш уз улы. Усьтэмын со вань мылкыд карисьёс понна. Нош тужгес но пайдаё луоз пиналъёслы. Вуоно дышетскон арысен ини соослэн физкультура урокъёссы татын ортчылозы. Милям школаямы ӧвӧл стадионмы, стадион ӧвӧл пумысь, кытын ке но кулэ ук пиналъёслы асьсэлэсь кужымзэс юнматыны, асьсэлэсь тренировкаоссэс кытын ке но ортчытъяны. Со пумысен центр деревни, парк, озьы ук татчы егитъёс, пиналъёс люкасько, со пумысен со малпамын вал ваньмыз. Гордъёслэн фестивальзылы дасяськыны кутскизы Ижкарын. Со элькунамы 16-тӥзэ ортчоз ини. Кылем арысен фестиваль быдэс дуннеысь мылкыд карисьёсты усьтӥськиз. Туэ валтӥсь ужпумез — пӧртэм выжы калыкъёсты огазеян. Вераны кулэ, гордъёслэн фестивальзы горд йырсиё адямиосты гинэ уг кыскы. Ужрад ваньмыз понна: кин выл тусыныз, спорт, пӧран, киужен вырон но мукет быгатонлыкъёсыныз аспӧртэм луэ. Фестивале арысь аре пырисько пӧртэм коллективъёс, школаос, нылпи садъёс, огазеяськонъёс. Соос понна 11 пӧртэм конкурсъёс ӵектэмын. Ижкарысь тросаз нылпи садъёсын дасяськонъёс кутскизы ини. 195-тӥ нылпи садын арня куспын горд шудонъёс люказы. Ми нырысетӥзэ пыриськиськомы фестивале, тани нырысетӥ арнязэ ми мар каримы. Анай-атайёсын ӵош ми горд шудонъёс лэсьтӥмы, рыжий шуо ӟуч сямен. Тани котькуд но группа пыриськиз та ужрадэ, котькуд группа туж тунсыко тани таӵе чебересь шудонъёс лэсьтӥзы. Мотоблокъёс вылын ӵошатскон, туэ вордӥськем нуныосты пусъён, кема ар ӵоже улэм кузпалъёсты данъян. Трос пумо тунсыко ужрадъёс ортчизы Каракулино ёросысь Бояркаын гуртсылы сӥзем шулдыръяськонын. А для нас Боярка отчий дом, рыбные озёра здесь кругом. Ужам вӧзын интыяськем гуртсэс данъяло кышномуртъёс. «Боярка» ужкагазъёсын, писцовой книгаосын нырысьсэ 1647-тӥ арын пусъемын. Нош кӧня арын кылдэмын, нокин уг тоды. Та вакыт Бояркаын 300 пала улӥсьёсыз. Трос ӧвӧл, но улон пӧзе, шуо гуртоос. Туэ газ кыскизы, та толэзе сое коркаосы пыртозы. Мынам картэ татын будӥз, нылпиосме мон татын будэтӥ. Вот. Та гуртэз мон туж яратӥсько, туж шулдыр инты, туж чебер инты. Чтоб ваши детки всегда были здоровенькими, и чтоб они всегда радовали вас. Растите, не болейте. Всего вам доброго. Гуртсылы сӥзем шулдыръяськон арлы быдэ ортче. Арлы быдэ татын пусъё вордӥськем нуныоссэс, туэ соос куать кузя. Данъяло кема аръёс ӵоже улэм кузпалъёсты. Туж адямиос умоесь, а куспазы умой уло. Монэ татчы ӧтизы кырӟаны но вераны. Ну, мон соослы вайи ньыль кырӟан. Кык ӟучсэ, кык удмуртсэ. Зоя Коренева чылкак ӟуч гуртын улӥсьёсты удмурт кырӟанэн паймытӥз ке муниципал кылдытэт ӵошатсконъёсын. Туэ татын мотоблокъёс вылын вожвылъяськизы. Куать командаос, кыказ соос пӧлысь руль сьӧрын кышномуртъёс. Мне нравится ездить на мотоблоке. Легко, просто это тяжело. Ну, на поворотах тяжело, а так нормально. Просто я не всегда рядом бываю, поэтому и она иногда ездит. Так и научилась. Вожвылъяськон сюрес вылэ потэм нырысетӥ мотоблоклы старт секытэн сётӥськиз. Кенерась питран но палдӥз, пуклёк но усиз. Нош кышномуртъёс туж эскериськыса мынӥзы. Гуртлэн нуналэз котьку мар ке но тунсыкозэ ортчытыны турттӥськом, вера муниципал кылдытэтлэн тӧроез Ольга Мамедова. Миым пиналъёс велосипедъёс вылын ӵошатскизы. Таӵе шулдыръяськон нунал табере сяме пыӵамын ни, со уго гуртысь калыкез огазе каре, нош та гурт эшъяськыны, ог-огзылы юрттыны быгатэменыз быдэс ёросын тодмо луэ. Лиана Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Туннэ понна ваньмыз. Пумиськом ог дышем дыре. Ӟеч луэ.